In case you dey here, man carry you come. You don order for drink, the man buy. You order for chew chew, the man don buy am for you. Even when you dey come, you tell the man make he give you transport, make you come, the man send you transport. You dey plan to tell the man when una reach hotel room say e dey your period, may God judge you. If I be a man of God that I know I am not. You are a man, you are here. You don drink Smirnoff Ice. You don take Refinol. You don take small stout. You dey plan to deal with person daughter this night. May your never stand. If I be a man of God, which I know I am not, there is a man here, you are putting on white upon white. You just dey waka, you dey patrol. No be say you wan patrol, na make e be say the thing wey you take work. You are hearing me and you are pretending now. May God expose you. DJ, play that song! Play that song! Play that song! Play that song! DJ, hold on! DJ, hold on! I'm talking about men. Some women dey try o. Because women go get mind, follow man enter room, and that man sabi snore. You don die. You know, you don see where some men dey snore? And the snoring dey come around 1 a.m. You go hear, huh, huh, huh. When you answer, you go say, "Oga, wetin you dey bark for?" He go tell you say, "I am tired." May God judge you. Which kind tiredness be that one? Some people go snore finish. I don't know wetin dey give them, wetin dey chew for dream. You go hear, huh, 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 huh. My elder brother don chew sotey, no know say na mouthful him dey chew. Chew mouthful finish, chew my mama finger join am. As he wan chew my finger, I give am water make he drink. Who chop dey drink something? No, this life is messed up. I dey talk now. One girl dey look me, dey laugh, say, "Ah, this ugly boy dey talk o." Me wey don fine finish. You see me when I small? When I small, wey I dey like principality. Witch no fit come our house, but e dey fix another witch dey operate that side. No be lie, I no fine pass you, no be lie. If no be Independence Day, forget Jesse. See this one wey lead word help. If no be work, wetin, who you be? If no be say my ritual no work, no be you suppose dey perform for me. This one choose him. No, which one? Him or the other person? This one? This one? Choose him. Leave am, this one na coconut. Ladies and gentlemen, I tell people anywhere I go that I respect women more. Women dey try o. Women dey try. If you're a woman and you're here, please clap for yourself. No, women dey try now. You know why I talk say women dey try? My mother is one woman I am proud of. My mother na the only woman wey get the ability to change one soup to seven soup. My mother go cook vegetable soup, go dey chop am dey go, chop am dey go. Na say vegetable wan finish, she go add am small water, add am okra, turn am to okra soup. We go dey chop okra dey go, chop okra dey go. Like say okra wan finish, she go add am small water again, add am egusi, turn am to egusi soup. Wetin shock me na when my mother turn egusi soup to stew. When I chop that kind thing finish, person look me say the boy is not handsome. Who go chop that kind thing fine? If I dey try, make una clap now. Honestly, na these people I suppose dey perform for. Na only these people. You dey ask me why? You no see wetin dem dey do here since? Anybody from here do am. Everybody here. We be like say we dey WhatsApp group for this side. If you spray me, if I hear say no go your landlord, I know wetin cause am. See frustrated comedian. You think say he wan do comedy? See him height. From him height, you go know say na doctor he suppose be. He suppose dey hospital dey shout, "If you don't deposit, I'm not going to touch her." See am. See where the country keep am. He happy na him wear black and black on Independence Day. I tell people, those people wey I tell am, they don come. And they waka tree tree. I love them. When you see them, you know that they are real men. Real men put on white. They are my brothers from where? No, this one no be from Eleme now. Ogoni. God go punish Ogoni people. You know say na only Ogoni people fit dey six for house answer three name. One go answer Kain Bari, the other one go answer Bari Kain. One go answer Lime Bari, the other one go answer Bari Lime. If they fry akara for the family, one go answer Kara Bari, the other one go answer Bari. Useless people. I dey church the other day. Na my pastor say, if the weapon of our warfare are not carnal, what is it? One woman stand up say, there it is go carnal. Ogoni people, you know say na only Ogoni people fit get mind. You go do juju, they go thief am. Yeah, na as the school for boring now. Then that time cry and say everybody wey dey there, they don dey too thief. Make everybody come swear. We swear finish o. I come back. Weekend, when my classmate got me say, oh boy, they don thief the juju o. Nothing Ogoni people no dey thief o. And in case you be girl, you dey here, you no get yansh, no dey shake am o. No, no, you get, no, I'm angry. As I dey like this, I know wetin be my problem and I dey stick to am. I know say I no fine. So if I wan ask girl out, I go ask girl wey fine. Because if you no fine, I come ask you out, we come marry, wetin we go born? We go born pikin wey no go marry. Even for darkness, the first day wey I see myself for mirror, I shout, "Blood of Jesus." Then I come imagine say I be gay. One girl don look me from here now. He say, "From front, he's not handsome, but from back." What God cannot do. Oh boy, and I get mind o. This girl still get mind. Wear eyeglass for this Tinubu regime. Wetin you wan see wey Tinubu never show you? And I dey tell people, you know say na only for this country. Hey, DJ, DJ, wait o. You know say na only for this country wey we dey, somebody speak Ogoni for campaign, we no know. And I never say na only Ogoni people happy for Tinubu. Na only Ogoni people happy for am now. Because during campaign, only after, sorry, only Ogoni people na happy for am o. Because during campaign, he speak Ogoni. He say a town hall different from Bala Blue, Bulabari. After that time, Ogoni people like am pass because he speak their language, they stick to am. And I tell people, I recently I travel overseas, and in overseas, something happen. Somebody dey say, "Ah, that guy don travel overseas. Who cross Bonny water? Where he go? Eh? Who cross Bonny water? Where he go?" I've been to overseas. So have you been to overseas? You have been to overseas, right? So in overseas, that man, tell her wetin he go play. In overseas, things are different. Yes, in overseas, if person die for overseas, the way that they bury the person is different from the way they bury person here. For overseas, that man just come. For overseas, na the casket be this. You go see people wey wan carry the casket, they dey focus. Even you wey dey watch the burial, you go dey feel like to die. Because in overseas, things are organized. DJ, play that song. Here is somebody, bring am down small. Here is somebody play for dead body for overseas. Now see the people wey wan carry the casket. See the way they go smile. They go salute each other. They go waka small small go towards the casket. When they don near the casket, they go shake each other. If they like who die, they go hug each other. They go carry the casket. They go waka small small. When they don reach the grave site, they go lay the person to rest. They go lay am. DJ, hold am. They go lay the person to rest. They no go cast am. They go lay am. You don come Nigeria. First and foremost, for Nigeria, people wey dey carry the casket, we dey call them undertakers. If they undertake you, you go regret to die. First and foremost, the song wey they go play for you, you go know say for your burial problem dey. Now play the song, DJ. DJ, wait first. You don hear the song? You hear the song? Now see people wey wan carry the casket to see them, DJ, raise am now. Come on, come on. dey shake, you dey shake, shake, shake. You dey shake, you dey move. All of my friends, they tell me everybody I know now. You be that girl, you shake, you shake, you body, I'm a guy. Well, I did get a real thing, I was moving about that. And you go send me money, then I spend money, then you want me back. You know, say na Balenciaga, the rock, I been looking my time. You were the area where I did do my things, like I say, easy, easy, easy. Somebody we get. DJ, hold on. When they throw you, you go regret to die. If I dey tell una clap now. Wait, wait, wait. I hear something. Mama, what did you say? I said you dry. Wetin man do woman? I try, you dey chop fish, you just dey say I try. Dem tell you say I no dey like fish. Eh, you say what? Ah, you go choke in Jesus' name. As you chop this fish, you don't give, you go choke in Jesus' name. If I be a man of God, which I know I am not, she no go choke. Mama, you will not choke in Jesus' name. I dey avoid to come close to you because I don't want make you dream bad dream. All right, I do this and I go. I do this and I go. I tell people in Nigeria, where they go? I just want make I see una, see una dey the occasion. See this one. Wow, true, true, you get yansh. Shake it for Jesus. Shake it for Jesus. Yeah, they make you shake. Me, I'm gonna shake for you. See this one. You know say my yahoo no work at for day here. I DJ, you're going to give me my piano beat. I tell people that when I'm small, that time when we small, if you go school, the kind of poem wey you sing for your school, I go determine the kind school wey you go. For instance, DJ play am. When we dey small, if you hear something like this, my head, my shoulder, my knee, my head, my shoulder, my knee, my head, my shoulder, my knee. I say, Pussycat, Pussycat, I'm going to the London. I say, London for medicine. I say, medicine for God. Yes, Papa. I say, Tumboko, Tumboko. Tumboko, Tumboko. I say, who is in the garden? Who is in the garden? Can I come and see her? Can I come and see her? See the way I small. I swear, this one I wan sing now, nobody go sabi am. We are all going to classes. I talk am, I talk am, I talk am. See this one wey get carry over. Okay, this one I wan sing now, na only two people go sabi am. Only two people. My green bottle. My green bottle. I talk am, I talk am, I talk am. I talk am. Okay, this one I wan sing now, everybody wey dey here go sabi am. Oroja is gonna come to his grave. I swear, after school, yeah, after. What of this other one? Nigeria. 1960. But if I say, wait, if it's from Igbo, Igbo Kwenu! Igbo Kwenu! Igbo Riwenu! Igbo Mamanu! If it's from Igbo, you go hear something like this. Otu nwoke bịakwutere. Gịnị ka m ga-eme? Onye nwe anyị gwara ha sị, ime otu anyị. Let's go. Shake it, shake it. What's up? My name is MC Generation. I love you so much. What's up? Enjoy the rest of your night. Let's go.